Bokulia Ghat along Congress worker citizen atum kachesongpon. Nilip lekha 25 kaparlo Tarapung ahavar network kave pen kesung. Diphu Railway adung kedo Semson Sing Ingti achor Sika Terangpi atum kedo kesung. Inglonggiri abirta pen neli Samia Biri Kropi, non birta angton pen arjupon iktha. Phaikuni Bokulia along hormu hortar lapen petrol diesel ador kesopik ajok BJP government kejapon kechokche pusi Langsomepi Block Congress atum dharna kedo. BJP murdabad, stop price raise puta kehang padopon. News Desk Report, Inglongkiri Birta. Gas cylinder মূল্য বৃদ্ধি কৰক। অত্যাৱশ্যকীয় সামগ্ৰীৰ মূল্য বৃদ্ধি ৰোধ কৰক। বিজেপি চৰকাৰ হায় হায়। কৰক। পেট্ৰল ডিজেলৰ মূল্য বৃদ্ধি ৰোধ কৰক। পেট্ৰল ডিজেলৰ মূল্য বৃদ্ধি ৰোধ কৰক। কংগ্ৰেছ আই জিন্দাবাদ। পেট্ৰল ডিজেলৰ মূল্য বৃদ্ধি ৰোধ কৰক। বিজেপি চৰকাৰ হায় হায়। বিজেপি চৰকাৰ হায় হায়। বিজেপি চৰকাৰ go back। Congress আই জিন্দাবাদ। কংগ্ৰেছ আই জিন্দাবাদ। গেছ চিলিণ্ডাৰৰ দাম কমাই দিয়ক। অত্যাৱশ্যকীয় সামগ্ৰীৰ মূল্য বৃদ্ধি ৰোধ কৰক। অত্যাৱশ্যকীয় সামগ্ৰীৰ মূল্য বৃদ্ধি ৰোধ কৰক। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ। ৰাইজৰ কাৰণে যিবিলাক আঁচনি আনিছে, সেইবিলাক মিছা আঁচনি। আৰু আমাৰ অত্যাৱশ্যকীয় যিখিনি সামগ্ৰী আছে, এই সামগ্ৰীসমূহৰ মূল্য বৃদ্ধি দিনক দিনে বাঢ়ি গৈছে। আমি সৰ্বসাধাৰণ ৰাইজ এতিয়া হাহাকাৰ মুখত পৰিছোঁ। আমি এতিয়া তেলৰ দাম যে 200 টকা, মিঠাতেলৰ দাম 200 টকা, পেট্ৰলৰ দাম 100 টকাৰ ওপৰত গৈছে। গতিকে আমাৰ সৰ্বসাধাৰণ ৰাইজ আজি গোটেই অসমতে সৰ্ব খেতিয়ক মানুহ বেছি আছে আৰু এই খেতিয়কসকলে বিভিন্ন আঁচনিসমূহ ৰূপায়ণ কৰিবলৈ যাওঁতে, খেতি কৰিবলৈ যাওঁতে আজিকালি ট্ৰেক্টৰ চেক্টৰ আৰু মেচিন লগাই পেলাই আমি ট্ৰেক্টৰ চেক্টৰ চলাব লাগে আৰু তেল আমাৰ প্ৰয়োজনীয়তা আছে। গতিকে আগন্তুক দিনত আমি অসম চৰকাৰক আৰু ভাৰত চৰকাৰক আহ্বান জনাইছোঁ যে সৰ্বসাধাৰণৰ ৰাইজৰ কাৰণে আপোনালোকে পেট্ৰল ডিজেলৰ মূল্য বৃদ্ধি ৰোধ কৰক আৰু নিত্য অত্যাৱশ্যকীয় যিখিনি সামগ্ৰী আছে, এই অত্যাৱশ্যকীয় সামগ্ৰীসমূহৰ মূল্য বৃদ্ধি আপোনালোকে ৰোধ কৰক আৰু আমাৰ সাধাৰণ ৰাইজক সুখেৰে শান্তিৰে জীয়াই থাকিবলৈ দিয়ক। Nilip lekha 25 kaparlo Tarapung ahavar network kave pen kesung athe osomar thoi bang ahem osomar lo pacharliji aphan bidun kokpo. Birta le enji sitame enlongle, hem konglong ta ave, habit saide tovar ta ave, gari cheleng athai ave, chot ta kali pu an anta kachingki sung birta che-en move. Lasi prapjin pen Tarapung arat aphan nangrap vektha. Nelitum Tarapung kedo ke Karbi akhei saide, lasi Karbi Anglong arat aphan kerapnei ning chingsamnei abang CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong team aphan choningrilo nangkerapji aphan. Tarapung pen pherangke Ningme Timung, Inglongkiri Birta. Network kave ningkan pharo pharo Tarapung ahavar ongdung apisun do. Network select select pensi BSNL pen kaprek a-sim abangke dak ke ave, lapen an apirthe kethe pen thik pi apun along anda jam. Lasi sorkar pen tame pini arni tame Tarapung aphan, arat aphan kamatha dam pini arni anta avelang. Tarapung arat akesung, lapen ason henlo network ave pen sungpiklo, keso ke-un-e pu tame chelangji, keso un-e aphan le ambulance aphan le phone korji sitame network ave. Lasi BSNL ke lata do ave, alomso dokok damjui titi. Lasi Lapuson si kesung dolo. Diphu Railway adung kedo Semson Sing Ingti achor Sika Terangpi atum penanso si choboche si bang Ingti ahem asor nangjinso si ningkan kethom an kedodun bonta Ingti ahem asor ta kasiksak dokok apot nangpu nangkoklo sitame nelitum sarpi sarbura banghini vet maduta nangrap abang ave, nelitum theng aro chojorpo sang chonampo pusi dobom hajera le chongdatji ta jakong ave, lasi hem rit ta avepinlo. Kopuloma chikim thekji, lasi Karbi Anglong arat keduk kelak aphan kerapnei abang CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey aphan choningrilo, nangrapvek tha, neli non kedo railway station adung si do, majok le humri sita sarpi sarbura banghini pu arjulote nelitum banghini vetlo, nangrapvek tha, kachi-um ape anta ave, sorkar pen ke thangnat ta kerap longlelang, nang ingjinso non nahok ta do thai avelo. News Desk Report, Inglongkiri Birta. Okay. Nelitum. Ahok chethan dai sarpi sarbura banghini vet. Sarpi sarbura banghini vet. Ningkan an lo nangtum dak do? Avelo nelitum nang ke hidam hidam alongle phelang. Kali, chelong tha ningkan ko ningkan kethom lo. Ningkan kethom lo. Ahok lo. Ningkan kethom lo. Nanglimen ke koson lo? Nelimen ke ahok alam chethan da sepo Samson Sing Ingti. Samson Sing Ingti. Oi. Acha, ante neli ison an arjulang, nangtum Karbi Anglong pen ongdung atum aphan lason keduk kelak atum aphan kerap kepajir nangli longdunlo ma? Ai neli longlelang. Longlelang. Ahok longlelang. Tangte non nangli kopilo sorkar sor aphan mane Karbi Anglong kethe keding CEM atum aphan, EM atum aphan nangli choningri ning hang ke? Choningri mane bang CEM, EM atum akethe keding atum nangrap asonte hem nangkimpi ma longle phelang chisebak nangpi asonte ning arong pa. Lahelo mane neli keduk kethak kesung pensi. Ahok alam si chethan dak sepo. Non dak keduk ke ma hem lo? Dak keduk ke ahok lo Ingti hem ke, Ingti hem te bang hem si keduk. Amatsi ke Ingti hem seta bang non thurnon dammu pung ke neli ke dodim ta avedetlo. Dodim avedetlo. To choklo, Karbi Anglong kethe keding atum bang nangrappo, athe ke bang amethang abari pathung penak mati. Kalang, ahok lo. Oh, to, to. Neli kesung lo. Kaita kachiru, konatsi ne kedam ma, konatsi ne do ma. Ne osomar le ne thedungdung le kedo ta kali. Oh, to, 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 to. Ahok alam si neli chethan dak lo. Pu ke nangli hem asor lo dei? Kalang iklo. Nanglimen chethanji mane? Oh, chethanji neli ke mane Sika Terangpi. Sika Terangpi. To. Neli ta nangthan thek-o-edetlo bom. Amat mane lapulo. Non sarbura kethan nangthaklo neli ta. To. Ne so arlo mati, nama pinso nangjapon si dunji mati. To, to. So alam cholo yo. Oh, oh. To cholo lo. Dei. Oh, oh, bo. Pini abirta kepu-an si ingtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.